Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, saya Abdul Channel dan ini Nopal. Halo, Assalamualaikum. Kita mau unboxing mobil RC. Skalanya 1:10. Beli di Lazada 300.000. Mari kita simak. Oke. Nanti saya sertakan link video pembeliannya. Ini harganya tertera di sini 300.000, 1 kilo, kuantitinya satu piece. Oke, ready, unboxing mobile. Yuk. Oke dah. Ada lampunya ya guys, ini ya guys. Kok bagus sekali ya. Ada lampunya ya sedikit. Untuk ukuran 300, oke lah, 300.000 udah dapat skala 1:10. Ini besar sekali ya. Berat ini. Radarnya pakai ini radar remote. Sweet. Nggak ada speknya ya di luar. Ini langsung buka aja. Besar. Untuk baterai ini kecil. Untuk baterai baterainya pakai Lion 1450 600 mAh. Ini besar guys. Kok banyak, kok besar sekali ya. Yuk, kita pesen yang ada orangnya guys, satu. Ada. Skalanya. Untuk bodinya pakai ini plastik. Kuncinya hilang satu. Langsung udah waterproof guys. 300.000 udah dapet. Besar seginian. Untuk shocknya agak keras, tapi nanti bisa di upgrade lah. Tapi untuk skala 300.000, 1:10, 300.000 udah dapet yang waterproof. Ini bisa nyelam di air. Oke lah. Oke, langsung kita coba pasang baterai. Yuk. Oke. Kita coba di pasir yuk. Kita tanjakan di pasir.
isinya oke lah. Ambil ya. Oke, Ambil. ya worth it lah untuk ukuran mobil RC skala 1/10, 300.000. Tinggal upgrade di baterai biar lebih besar dan tenaganya tetap tambah kencang ya. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum. Ya udah worth it lah, udah oke untuk skala 1/10, 300.000 guys. Ini 300.000 udah dapat skala 1/10. Cuma baterainya aja kurang besar, mungkin tinggal upgrade baterai ya. Udah sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jangan lupa ya subscribe, komen, dan like.